Hinkhe dolrok tei waisa haino hai lamsogo ani YouTube channel o, norok bahai tong, ang kha khlai norok kaham no tongo hinwi. Hinkhe teisa tini school o thanai NSS program ni bagwi. Hinkhe norok nai tongdi teisa video no choya kwrwi puila ni simi paithak nai tongdi do. Video bai baksa choyawi ang bai baksa kwrwngwi. Video on khaijak ya ko. Nangya, nangya, school dress nangya. Oi, attitude bwrwi. Call khai pa, nahar attitude, pura attitude, pura. Mo agi ko, mo hall room o si chwng, mo hall room o si chwng ma porio, chini bagwi khe class kwrwi, classroom kwrwi ta. Hingke chwng mo hall room o no porio yakni paikha, hingke chwng tabuk oro no program. Yang tei hamnai. Oi, class khe habya khana le. O, yang khe nahari. Songjaknai manwi rok. Chono char na bagwi da sido. Oi, chono char na bagwi da. Chono char na bagwi pu. Class bising hapjak tabuk naidi to. Last program la moni bagwi. Mo khaisuk paijak. Bano market call khaisuk, last call khaisuk. Vlog rok bano ma phansi disturb khai rikha bo pura call khaima khaima. Hingke tabuk chwng hostel ni saka o kajak, jotoni saka o saka o kawa yakarnai kwchuk tongwi naha sini ta. Oi. Tala ri paijak hani. Ma thangliya. Borok balai khani bla. Borok khaibai tala rijak ma habliya. Abtan thangsinai ta. Hingke nugwi mankha dolrok ko tola o hingke chini school. Chwng to school o mas ma tonglakha. Tamni hingke chwng to oro ni tabuk tini no thangpainai hingke tei naidi slam tongo. Kwtal kwtal khe slam tongo teibo school. Tei school rok naithok khe slam tongo ta. Hingke chwng tabuk hostel bisingo mane kisa beraina phaijak dolrok tong yango. Nainai yango, yango teibo room. Kotor. Nwng chumai miss miliya. Chwng o dress, nwng school dress, nwng taphano pori tongkhu. Chwng poriya. Chwng poriya. Hingke chini man gwnang bolom gwnang tabuk bo thaisa thaini kok sai khna rinai. Hingke chini man kwrwi bolom kwrwi bo thaisa thaini kok sai khna rinai. Hingke bini khuktwi chwng thaisa thaini kok khna laino. Hingke sadi tamo sana muchung. Hello, hello. Emne kok khe hai di. Masa, masa su bwrwi rok sini tongkhe. Ike, ike te masa man gwnang bolom gwnang, tao sawano. Eh, sade. No, nai tongkhe comment o kisa number di bwrwi rok. Number dao, chwng belai number nangsuka bwrwi ni. Bwrwi single nango. Sabai ka. Sabai ka, sabai ka. Hingke dolrok blood donation khaina tongo, yang naidi. Yang khai sir bo rijak, chini sir bo rijak, yang khai chini dol aijak. Chini dol aijak no ririna yang blood donation. Chini school o blood donation khlai ri tongo. Mane ko chini dolrok hingke chwng khe to, chwng to keram borok nahari chini sori no naisik. Chwng to keram borok, amoni bagwi blood donation khaimaya, hingke ani bo muchungma tongo, but ang rimaya, tamni hingke ani sori, ani sori o si thwi kwrwi, tei ang tamno thwi rina ba, hai de ba. Dina muchung sori. Hingke nuri khe tamsa. Ma khe dina bile. Manano. Ang dina. Nahari, samung tanglaio. Chini school ni student rok bwsa samung kwrwng nukha da. Chamri tiki bainai norok. Tamsa. Moso. Moso thang tolai na. Tamo rong silai de, o bai tabo. Ade no ato phai sta. Nano siang si ron ta. Silai ka tano saka, o prank silano. O muisung rok tongni ko. Chinta nai phaio na ri koma. Tamsa, bahai kaham da? Nuya bala thangda. Thengkiri kolom ke tamo ba? Sala sitrajak, sala sitrajak photo rok bujana muchungya. Nahari photoshoot khai tonglai borok nahari. Borokni viewers rok nahari pura nai tonglai. Viewers rok.